Hello, Besh! Kamusta na? Ako pala ni Irene. Istorbuan da kang pasibayo, Besh. Tuloy na kasang lumibot eh. Kenta mo mong malapit kaman kumainip. Basta toki ka ne, buri-buri na kasing kaya belilibot eh. Kening dalanan tamo, bakit kang bagyakya na hindi takabyo na ning masanting abandog tamong arayat. Shortcut yung dala na ito, pupunta kang pantalan tamo kining marki. Sagdi tamo mo kini, tintamo mo kunan. Mabilis tamo mong mabilis, hamig ka na ka. Kaman ko may nip, Besh, keng gawan tamo kini. Kaya ba't tayong kingwaitan ko kunan tamo, mayatan na kining parking. O, ko sinabi kaya ka, Besh, mabilis ka tamo. O, hindi na, panwalta na marki. At muntata, naghetang tutukita ang puntalan. Ako na kaya ka, Besh, libut da kangini. O, gini, balo na, nung nawarin katatutuking bunta. Siyempre, nawarin pa. Balo ba na yan, Besh? Siyempre na sabihin kaya ka, panita naman mo, munta kini eh. Malisahan kasing ini, niya pa niya katakini, makiyarkon kata. Charot! Joke mo ne, puta bala mo tutu, Besh. Migtubanda ka na rin kini kasi itin ka na rin kunan bayo tamong muli. Tsaka ta na rin mga manulo tamong danok, Besh. Kini tamo feeling man, Besh, kasi palo mo na. Makimura tamo. Charot! O, napapansinan ta, balo ko wala ito. Kini tamo meron kasi wisa tamong bilok mapaning sabo. Banto mi kapali tamo dulos. Uy, Kai, di na tani mo na tamo order. Akit mo naman. Itsura pa mo, buritan yung panaming totoo na niyan kasi maranok tano. Kaya di na niyan, tuki-tuki ng datang din kaya katamo order para makapangantano. May kini na, Besh, mangantano, kumpleto na yung order tamo. Siyempre, kaya rin tamberan, maglakad-lakad dapat, kining kilub SM. Bata namang bupagpagtingan, masyado katangking nabsikit ang perang tabesh. O, siyempre, balo mo naman, lahat ang pick-up siyan, Besh. May pala basta magkita ng ice cream pa maligtad. Natural, sali ka takit mo naman, maligtad na yung asawa ko. Himape, may nakbag. Mga niyan pa man, magpaulitan na. Dakala salamat kaya katinuki kan linipot. Miminat. Bye-bye!